Gara-gara angin kencang, sebuah baliho yang berada di tengah jalan tiba-tiba berubah menjadi wajah calon presiden dari Koalisi Perubahan untuk Persatuan, Anies Baswedan. Video rekaman tersebut pun viral dan beredar di media sosial Twitter. Dalam keterangannya, akun Twitter itu menyebut jika alam pun merestui jika Anies Baswedan memimpin Indonesia. Dalam video awalnya, gambar baliho berupa iklan belanja gadget. Saat direkam, kondisi cuaca sedang hujan deras ditambah angin kencang. Diduga karena tiupan angin kencang itu merobek gambar di depan dan terganti wajah Anies Baswedan berdampingan dengan sosok diduga calon legislatif dari Partai Demokrat. Netizen pun ramai berkomentar. Ada yang seolah sependapat dengan keterangan pengunggah, namun ada juga yang menilai hal tersebut sesuatu yang lucu. Demikian Tribun Hot News kali ini, saksikan berita lainnya hanya di kanal YouTube dan Facebook Tribun Timur. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!